Joto nono happy goria puja tini khai Isiri goria puja na tei program khainan thangai tongo ONGC bo ha iko tong bla oh no nus nu ya ang kon hindi brave sa han ai thau hindi gari phai ka pun hindi do de ONGC wa gari kaya pun hindi bus hindi nang ka amor tai tang gitu satu di tambe ban ma siapa bos tang him to ini kai istri ne papa bo thang ne bami na hadi bono kan Azda angkaya big chocolate saja kosong mo ba Joto nono sarikaham good evening ani khajani mari kijing songna tabakai jeng thanglai tongo tasinga ang saka norokna kisa sasang bora thanglai tong ONGC bo Isiri ni program tongo hingkai ONGC ni hoitene jengna bus rikha hingkai jeng bus bai no thanglai tongo tabok pal khayui hingke haipano jengkai to joto ni segang kasanai ba asok borok bangi ko I corner no funogi tongo sit khali mamang jeng yango je program khaini ni buma rok simino asok to borok bangia ko hni ne mano lama rok kasawano angkai to sit bai bokhorok si loreri malia ONGC thangma ji tamni hingkai AC bus ni bagi ang mar khana bokhorok mihim jago friend jong no rok bodo bokhorok rok mihim gai Isiri ngai to beleno excited angjak actually o program gai goria puja ni ekdin sekang ni program si ang edit khaine rok time maya ngi tongo haini bagi no kisa leri thangkha tabukai jeng ONGC wo finally hapka phai sok paikya kaina rok bo chaya kari nai tongdi puilani simi paithak jara ano logiri tongdi friend jong jeng tabukai gari ni nokharlai kya te program digi thanglai tongo jeng kisa boini se dotisi sok paikana tangai hingke program o asok borok rok si nuhoriya ko yang kai dukan rok bo tongo dukan rok kai ang asok tisaliya I kayangori gnai rok phalai tongo Isiri hiri라니까 Aman dasa haksak scooty bai phaiga sakhamon bukhana scooty bai ti phaijagliya ai phaidi nang na photo bogra nara kono ya iko yango khaina sikdi photoshoot khaijaknai hingke pusakai bai photo rok bujaklai tong hingke o photoshoot khaijaknai jaga banga sekene naithok jaka tangi hingke yak bai salamani chini traditional ni bai no khaijak hingke yango khai Isiri ni bin bai jong photo bujaklai tongo Isiri jong no bo kisa buan ni wan chongmani nahadi hingke chare rok cute nangjak khana je program o phainai rok borok joto si khoroksa khai photo bujagi tongso borok no khorok ni ke ang buna mani sujok si malia last si ang borok no khorok na ke photo ma bo sui ko na rok nugui mangkhana khorok jaya khai khoroksa khai borok dojana tongo do borok dojana dol joto no ekta khoroksa khai photo bujagi paikya iko tabuk se ang borok no khorok nei khai kaisa chikon chap mane borok greiya photo boi mansi o tangi hingke borok bai bujak paikya ngai borok thang paikya ngai afroge ang borok no bukhata hingke ani tini ni blog ngai to chare ni program ni blog singke ba charai no chare ni program nang nai no kha logoi joya kare nai dongdi ani khajani mari kijing song iko na sidi borok si busakai poster laijak tabo khai iko program mani digi nang no phono tongo borok phaya ko ni ang ta singa no nang no sai pekya tabo khai jeng kisa borok ni akon okara rong ni digine kan mani ble ngai digine kusu kotor ni bagai thik khaina ni nailai tongo iko yango bahine te kisa beti haikai khaijak wani no duita photoshoot khaima jat iko nana naithok jabai khana ra comment khaibai di iko tabo khai baskang digi thanglai dongo
tamni bagay hingay sini chief minister phainani bagay welcome janongnani hingay phiaba Isiri omo hairok khai tini ni first time bini life ni nervous dangi tongka saimalia moni jakhaino nugo hingay jani blog regular nai tongnai rok bo saimankana bo waisapano kok borok mane rignai risa traditional bai waisapano program khaya ko live ni tini ni first time tini ni kok borok dance khaine asakaini happy ingjak tangi hingke bo mala mathia asakaini hamjago hingke phai tongo ayango iko phai sok paikha kai borokno phurangui tongo phai ke tam khainai iko yango khai jeng buma rok basarok program khaimani jaga tai tam khala tongsina ba ke borok ni time bung ya kongke bahai ni kisa masa photo rok bujak laiye video rok click khailai tonglai kha kaisa video rok panokani ayang Isiri ni papa wasokjak iko nasik di selajak laimani tabo kaisa dance khai tongo o dance bai kha hangkaino borok ni phainai hingke borok no wedding room nasing riwai achokri tonikha tini ni first time stage sa ko borok dance khaimani bahai ingjaka ko Shubale bogla chaya to longka hathai thagi nono angle ring hoja chamrik ta ngui nono angle na shinja nono gun shubale kobor ya to khorang khnai shubale bogla chaya to longka hathai thagi nono angle ring hoja chamrik ta ngui nono angle na shinja nono gun shubale kobor ya to khorang khnai shubale bogla chaya to longka hathai thagi nono angle ring hoja chamrik ta ngui nono angle na shinja एक जोरदार तालियां tabo khai borok ni dance rok pai chamung rok manmana nailai tongo sabo bo manei thokjak sabo sakang sanai cherai rok le borok ni favorite bo besina siklai sakang iko seleka tabo khai nei kisa ayango berai nei lesiwani himdi chamung rok do tongnai nainani thanglai tongo jeng ngai nobar bo kisa sip sip goria ni ekdin sakang se omodo ngai kisa wati wati bo baf ngai tong thogile tongkha khula bo jaga ngai cha tam chamung rok tong nailai gran thanglai tongo khulok sinai ja na khulok dingo ko kharu rok bo dai risi change khai risiman mama nono a orta se thanda na jana kaisa bai bai kalai di tiri ke buma bari pokjak tero program paikha batai tam khai tong sini na gari na sing buina haikan ma tong selai sini ta
no bar nang le ora heda lehenga bai tai ungsiwa haida program khanya ra sera dari ayang thang pai kya ko phayan yong sima ha tangga खाने program khai phai hai ke thu pon handi ko isiri ke leng hai de mama ha bu pha ba sajana program khai ma bagai bai matlanga kifir pura khai ba mai mato bo nin helper dang si papa ba ma ha nin helper da जतन गुड मॉर्निंग मो आनी ब्लॉग इंगे जत्ते किसा नेक्स्ट डे नि गोरिया पूजा नि दिनी जतन हैप्पी गोरिया इंगे गोरिया नि एक दिन सिगां रक इंगे जों थांगि मालिया पारावा तामनि इंगे इस्री गोरिया पूजा नि उपलक्षे कायसा ब प्रोग्राम खायमानि बागै इंगे जों गोरिया पूजा नि दिन फुङाइ जुग बसायनो थांलायया आमसे हरनि सिमि पारावा सके वातै वा फोन इ गना हान्दे नखा समान फेरांबा जोंनो को गिरि सकका इंगे तामनि सानाय जों जेसे थांग्रो नखासों कसमाने खाई को किरिमा सिंचंग सका पूरा मो कैमरा बागै किसा गजों हाय आसके समका आं किरि सका तामनि के बुफां रक दकलायनो हनै बस खरक दङ मो कैमरा किसा गजों हाय किरि सका तिरिले ओ कपाल लामा कजार मा जरा सिंने ताम हाय एबारो दुब्बा गोटा देले ओ माय गॉड आसके कसम हर सिं दंसो ओ मा किरि सका गुबै नां तिरिले नायदों थांगा मामा नायथों माय गॉड इको फ्रेंड जंग नरक नगै मांखाना आंखा खायो ताकलाय बसने तिनिनो पहिला अमतेखाय न बारवाटे कतर फायखाना हिनाय गा आरन बिसिंगो जों तो किसा ताबक फादार सिंगा बाते बो कसम नुक जाखा कै जों थांनि तंमानि दिगि उंगा वाते वायको फियाबा आयं अनेक हाकसाल दिगा आसके नखा कसम जाक एर मानिनो नक दिगिवा वाते वाजाक आमदैदा अंगर कथा हिन थपसा से फायगोते फेरांगको नखा गरम asake ni kiri kha ang tanging ke lama rok ke to kisa kiri nani na bufang rok to bai kalaina amti ro wan sok jak ting hanga ti kiri ma phaya diba ngai te sa ang kazar khai nok ni borong kol khayo ayang wate de phaikya wate de thakka amti hinita kai nai tong ni joya kare friend jong norok lokeri tong de ana pilan chim pai thak jara tabu khai ang nok sok pai awan khai tong khai ko thapawo khaye iko odde khaiga poila somni khai ulok te ni khai nai mo hangkai bangai o bangai hingka to ma khayang asuk bangai rok khona rengya ke mairom bai tang agot tolani ni somoi packet e dawai se tlangi mathang so asuk time kure nadan moi tamjing kufur haijing tong sibla to han bai lai phangse awan tro khaisibo o ma tini asuk kampai leli ana di yang mang hora si songjak busuk kalai kotol bai songka puinen thege nok khono male asuk kampai leli ya nok suma rathama bai goria bai hinke ba ge tok lo belai kara pura hinke ba awan tu phaiga sab to hana awan tu khoksa comment khabe dido tini samong asake paileli ya tam ning kai nogo se puja khai tong mani ba ge tabo khai to mai rok sai bai kya thok thugya samong rok to paijang nang ge kisa sari kong khang kai chere rok isri song bini kai song te bini bai song ek loge khai goria bina bagai thana nai lai tongo ge aboni se sigang kaisa photo boina harka gai tabuk जों बाहायनो थानाय नाय तंनि जया गारि नरकबो नि यंगरि दे दाजे नि यंगरि दे नि खां म तक बखरा बेक बेक खाखानाय तक बखरा तिनि बासो कर करक जाक ani yonglari ni kha kong ma mak se mus khoi ko lai kho iko oi oi apa re jala o dukha tak iko sin para rok kisa nai nai sidin narok sin para rok nge balu khana tam ningke ang to regular blog bo khaijak li angkai
watei to funga kabang na wajak sari gong kai tubo sal hamai tongkha kai tongkha to gongoi tongkha nokbar bo sip sibungjak besar kai goria bilayo buma kai songlai nani chalai nani ko omo hindai sanja jarao teisa parani okra rok goria bina khaimani hingkai ani blog bo oroni em khaisini malayani teisa haina haina rok baina kai jatana kaham tani jatana no harka good night happy goria hingkai tini ni bagai amsuk nang sinai malayani teisa haina hai next blog